Ithumli Sunday School wui ojā sāda khalei Miss Ralui Valuina mathālāk eina ajawui Bible tuipam pāmihaira. Tangkhul tui eina ana pāmihaira. Ina Shapshi tui eina, kalikha, athangwui chi Shapshi tui eina Tangkhul tui makashābing vang, akashida pāmikei. Ajawui tuipong hi, khalatta shitkasang chāng khayang da mihaida lei. Khalatta shitkasang chāng khayang. Shapshi tuili hithāda hāngda lei. Examine yourselves whether ye be in the faith. Prove your own selves. Know ye not your own self, how that Jesus Christ is in you, except ye be reprobates? Da hāngda lei. Ara, tui hi kapida khalei pao kazata Paulna awui ministry sāvā sāvā mamānlaga Corinth kaho apam city konong chiwui church chili nurkhangahar kashok hao. Kaikhanava shitsanghailaga, ai, nathumli pao khamathā rāhakashokpa Paul chi kachangkhat Jishu Khristawui thikashura maningma kho, ava duplicate na, awui chi mamashungmana da ali matui karoplaga, akhunuk eina ngakhun tākhavai sāzatda khaleibing group akha shokhaina. Chiwuivang eina ana hili hāngda khaleipana, ili phenki kachi mahutpaliva, nathumpa, iwui shitkasang hi mamashungmana, ina hashokda khalei pao hi, kala iwui wuklungli zangda khalei shitkasang hi, Manglā Katharana ili shiratmida, ina nathumli hashokda khalei, chithila kapiungda khalei hi mamashungmana da phenki kachi mahutpaliva, nathum khalattawui wuklungli zangda khaleiya shitkasangpa chi mamashungli khala kaji chi kapeo yangngaifalo, chāng yangngaifalo, chiwui thili matuinaolu da ana ngahānkakā tuina. Old Testament li lairik 39, New Testament li lairik 27, ngarumlaga lairik 66 leida lei. Chiwui ngachaili mathālāk eina yangakha, test sālu, test, test, test kachi hi tuipā 69 shokda lei. Chiwui ngachaili 48 hina, 48 hina, ithumwui command, ithumwui imperative eina, yanglu, chāng yanglu, chāng yanglu da chungmeikapta New Testament vakli zangda lei. Ara, Testament khani hi khayang tharan ithumna khi samphang khala jiakha, Old Testament atamliva chāng khayang hi Varivarana matailāk eina yanga. Chāng khayang hi Abrahamlila Varivarana awui shitkasang hi kathālāk khala da chāng yanga. Naomayara akhamang Isaacli pharāhailaga, awui eina nawui dara shokki kachina da ngachithailaga, a zingkum 100 kākahaiwui thili pharākhuinao. Ara chiwui thili pharākahaiwui thilila awui chāng shitkasang chāng chi yangkhavai da nao chili ili phuhaolu da kasolaga thāda Varena chāng yanga. Chiwui thili ithumna khamataiya khangatei akha, Israelnaobing lamhāngli zatda leilagala, ara Egyptli Varena pangshap shoklāk eina miracles and wonders. He performed miracles and wonders and delivered them from the Egyptian slavery. Egyptli chotlāk eina leida khaleiwui eina khuishok haira. Chieina Varena theingai kahaina. Ara ina athumli ya kachot kasāwui eina khuishok kahai hi athum ili mashitsanglākli khala da chāng yanglaga athumli lamhāngli kasāngkha chizat ngasak. Chizat kachi eina chili ngakai kashi thot thotwui, shimkhur shimkhur, shangnao shangnao, apam apam, atam atamwui ngakai kashi hi shokshon kahaina. Chithāhaokada zingkum 9wui eina atungli leida khalei khipākha ngashit kahai ngaleili mazangrathu. Chili Joshua eina Caleb mangna nganing, even athumwui kathānna Moses eina tangda mazangrathu. Chieina chiwui thili vāvālaga ara ngashit kahai ngalei chili vāzanghaira kaji eina Varena hānglui. Nathum Canaanli leida khalei, ngashit kahai ngalei chili matailāk eina Israelnaobingli hakkhameiya jat, hakkhameiya jat shini pamkasāna. Khangatei kateoteonaola kachungkha okthui kasāna, Promised Land, Canaan chili chang. Kha chili athumna khi samphangkhala jiakha, athumli katonga sakkahai eina makashamhailu. Khiwuivang khala jiakha athumli kashamhaiakha, mi maleiluiakha, sāyur vāyur, shangkha, ramfa, kuirang kachungkha leihaoda, phara phara kachungkha leihaoda, nathum mayuirarmara. Chieina ngaironda athumli, nathum mi chungsang maman, chungsang maman ngasaklaga ngaironda kashamnaolu da hānga. Kha chieina ngasoda Varewui alungli kazang akhana khikhala jiakha, ithumna Judges, Tangkhul tuili ungva ungvā kachiwui Bible pā chi, chiwui lairik pā chi pākha theihaora. Chili khi hāngkhala jiakha, Varena chithāda kasoda khalei hi purpose, it comes with dual purposes. Akhana khikhala jiakha, akhana khikhala, kharepana khikhala jiakha, so that athumli, the beast will not overpower them. Ramsābingna athumli masāshimān ngasakmara. Number 2 li khikhala jiakha, chieina Varena athumwui shitkasang hi chāng yangluihaoki kajina. Khiwuivang khala jiakha, Canaanli leida khalei, Canaanite bing, Hivite bing, Jebusite bing, khipā khipā longkhala kaji chi, athumli meomali khorumlaga, ngatei ngatāda leihaokida, ara athumwui shitkasang hi, athumna khorumda khalei Yahweh chiwui eina, Canaanli leida khaleibingwui Vare hi, pāngtam sālaga aram athumwui ning hi pangapālaga, Vare kateili makhorumthuini khala chāngda, chāng yangkhavai vangla zangnarda, purpose khani eina, athumli ngalāngda katonga masāthatmimana da hāngda leida. Ara chithāda Old Testament li, ithumna marānbingwui lairik pālala, Isaiah wui lairiklila ithumna kathei samphangra. Khi hāngkhala jiakha, Vare nana ili chāng yangmilu. Ithumli nana chāng yangmilaga kashungda leiakha ithumli na kasomilu. Ithumli na khanganaimilu da hānga. Jeremiah wui lairiklila chi ngaraichai. Ithumli nana chāng yanglaga nawui miktāli ningyāng khaung sāda leiakha na kasomilu da poi. Katonga hi ithumna observe kasāli khi samphangkhala jiakha, Old Testament liva test kasā hi Vare mashāna sai. Kha, ara New Testament li kapā atam tharan chili khi samphangkhala jiakha, test kasā hi New Testament liva test yourself da kachungkha samphangda leida. Old Testament atamwui thāda Vareli, Varena ithumli test rāsāra da mangarailuimana. Ara, khiwuivang khala jiakha matailāk eina hiwui maram hi theological perspective eina khayang tharan, ithum hi grace period, lukhamashanwui thot hili ringda leihaokida, test hi Varena ngalāngda yangakha, awui action pāva, ain mayonda khalei atamliva ngalāngda aliva action khuihaowa, khangachāna. Kha ithum hi grace period, lukhamashanwui thotli ringhaokida, khalatta, achichāwui ningyāng khaung sāda, achichāna convenient kasāwui mirinli ringngasak. Kha chithāda ringngasak mang mada ithumli na khalatta chāng yanglu, nawui shitkasang chi mashungli kha mamashungli khala kaji chi yangkhuilu. Chieina ithumli naolāk eina sāki kajipana khikhala jiakha bichar sāki kaji. Bichar sāki kaji katonga rai. Chonthang ithumna akha chithāda ngasanrumhaira. Every man shall die once, after which death comes. Mi kachiva hi thiser, chiwui thili bichar sāki kaji atam rāki kajina. Dang. Da ithum New Testament pāliva khikhala jiakha ithumva khalatta iwui shitkasang hi ngatarli kha mangatarli khala chang. Iwui shitkasang hi Varena ningyāng khaung sāli kha, i khalattawui emotion chieina seihā mathālāk eina sāmiakha chāranaola tālaga, marakhaliva khorum khuktilaga zangkhuilaga sā chang. Church li rālaga masotlala sālaga, mikla ngamilaga, da sākhuilaga shok khaleoda mili tuipai khamatuiva marhao chang. Chikathā mila kachungkha zangpamda New Testament period liva. Chieina, ara chi masākhavai chieina, shitkasang hi nathum khalatta chāng yangki kajina. Ara, khiwuivang eina hi sāphalungra khala jiakha, Matthew chapter 13 li parables kachungkha samphangra. Matthew chapter 13 li parables chiwui ngachaili leishilāk kahai, ithumna aja matuida khalei khalatta chāng khayang, shitkasang hi khalatta chāngyangki kaji darkar kasā hi, hiwui maram hi tharlāk eina akha chitheida lei. Parable of sower. Athā khayāvāwui chānjam chi. Chili ithumna pākha khi samphangra khala jiakha, mi akhana athā khayāvā china shoklaga athā yaovai. Yaovā kaji eina awui athā kaikhana ngalunggui, leithao makhalei, ngaleihā thukta makhalei apamli kāzanghao. Kaikhanava shongfa khoreili tāzanghao. Kaikhanava kashat shokta khalei apamli tāzanghao. Kaikhanava leithao kazang atam apam, leihā khamathāli tāzanghaida akhar kachungkha kharshoka da hāngda lei. Ara chiwui interpretation pana, chi Jishu Khrista akhalattana ithumli tamkasā lesson ko. Chiwui interpretation pana khikhala jiakha, nathumna Varivarāwui tui chi shākakhui tharan, kashat tungli, leithao makhalei ngalei tungli kashok kapā chinava, ava leithā mazangthuda, kasā apamli zanghao, tāzanghaoda thaklāk eina kharshok. Kha zingham kashok eina, zinghamna phuikharor kasā chi karā eina ngahui ngalāngda thihao. Chi khipālongla jiakha, Varewui tui chi shālaga emotion sālaga, oh, da shākhuilaga aramava, mi akhana, na, pāthing makakhuilu, laga hi sāmihaolu, chi khaleoda. Amik kharak hi ngateiphok haina. Cho nawui mewui amik thāda chang. Ngateiphok haina. Hili pamda leilaga, mathālāk eina chārala tālaga seihā sākhuiya, Varivara, Varivara jikhui. Ara chili shok chieina mi akhana, pā lakh phangā, nawui chi sāmihaolu. Chieina ngateihāng eina shokkhui kahai. Chang. Hili leida leilaga, kazat eina da church longli, nim thathā eina sākhuilaga kayāng shokleoda mili ngamura jihao. Chang. Iwui, thāda iwui theikakhuili personality hi thāda stable kasāpa chinana. Church li pamlala mangachem ngaraichai. Kayāng khareli, shongfa khoreili zatzālala ngaraichai. Hili seihā khuktili sākhuilaga, chāra tā sākhuilaga, kayāngli shok chieina mili khara katoitoili, na sāla, na tāla, ui, ui da half crack thāda zatkhui kahai chi chang. Yangakha, athang hipa hi kakashung mila da aruiya kakharali kachang sāzavera ho, kathāhaila da question sāi. Chieina, ithum hi shitkasang mathālāk eina maleithuakha, chikathā ngasāthuihaora chi. Arama mirinwui kachot kachāng chi, kasui chi rāchieina ngalāngda ngahui kahai nawui shitkasang chi. Kakhanepana, kashat tungli tākazang kahaipa china khikhala jiakha, tālāk eina shokhaina. Shok kachieina okathuiwui kachot kachāng, rot khamarat, persecution chi rāchieina, nawui shimkhurna kham chieina, nawui leikashibingna kham chieina, nawui ot kasābingna manashi chieina, makhangramda, da suitā kahai. Chiwui group akha. Shongfa khoreili da kazangbing. Hina khikhala jiakha, chili zangda ngahāhāng eina theihaoda arama shongfali, ithum iram hiwui context eina hānglu jiakha, kapudar, dove china tālaga ngalāngda ngamui shailaga, kakharla mangkhar phāla da shimān kahai. Thākhameina, nana nganākhuilaga shok kachieina, okathui kasuina, ngalāngda chipina, hop, sāda nali khuinamlaga khuithui kahai. Naolāk eina, tālāk eina leihā, leithao kazanga, apamli tākazanga, khipākhala jiakha, nganākhuira, mathālāk eina ngayung chi phonkhuira, phonkhuilaga, okathuiwui kasui rālala, kachot kachāng rālala, cruise kharit rālala, khangaveng rālala, leishiri shoklaga, thālāk eina akhar kachungkha kharda, shāshā, hangtharuk ruk, thumrā rā da kharlaga kachungkha mina sokhami samphanga da hāngda lei. Chi, ithumwui thotli hi chāng makhayang masāpai kaji ko. Kaja akhamor einava, i shitsanga, i shitsanga da hāngpai serao. Otsakva ngateihāng eina kazat mila kachungkha leihao. Achon nang ithum otsak eina shitkasangwui khangashikla shida yangmaira chang. Chieina, chithāhaokida hi chāng makhayang hi masāpaimana. Atam zangra, ngalāngda matheipaimana. Chieina ngaironda observe sāmamānlaga kathei samphangki kajina. Ara, ithumwui text hina hāngda khalei, Second Corinthians wui chapter 13 verse 5 li athang hiwui context pa hi Paulna kahāng thāda, ili matuikharotki kaji mahutpali, iwui sui sāzatki kaji mahutpali, nathumpa, yang, nathumpawui shitkasang hi chang yangkhuihaifalu da kahāng thāda. Ara chiwui implication pana khi sārakhala jiakha, ithum, even ithum shitsangngai, shitsangngai, ana hāngda khalei mibing chila mashitsangmanei da kahāng maning ko. Ana hāngda khalei, ali yatda khaleibing chila shitsangngai, shitsangngai da zatlaga, hina phāmei, awui hi mamashungmanei da yatda khalei ko khanini hi. Kha chili ithumna khi, hikathā thot hili ringlaga ithumna khi chang yangra, kathāda yangra khala jiakha, area matili khayang darkar sai. Chi mayangda chaoranglaga, ina khararchan akha, Bible wui khararchan akha hāngphara. Khiwuivang khala jiakha, aruihon mi kachungkhana illustration, khararchan khamathāthāli nganāthuilaga Bible wui kakhalat kathāda mashung, hi kajipa chi malaikahai kachungkha zangkap. Chieina hipa hili focus sālaga ithum hipa hi theikazak haifasei. Kaikhana hāngi, oh, denomination katei akhana rāhānglu, tu chila ashiwuila khamashung thai chang. Oh, akhashina rāhānglu, ashiwui chila khamashung thai chang. Ashi ngaphat kathei kapai. Bible verse la jat jat rāhānglaga, tarākha hāngthei da hāng. To ishila Bible verse la jat jatla hānguswa. Ashina sāshapda leiakha, chi, kha ishiwuiva kathāda khiwuivang eina masārathu kaji khala jiakha, lecture khanganā hi, Bible wui tui khamashungpa chi kathāda kali zatli khala, kala kapida khalei chi kathāda khalatra khala kajipa chi rinzit eina manganākhuila, khararchan khamathāthā kashimpa chi khuithuihaida, akorpa shaithuilaga athāpa chi naothāhai, naothāhai jihaida, denomination kateibing, cultic group kateibingna, cult kateibingna rāhāngakha, akha nganākha chila khamashung thā, akha nganākha chila khamashung thā jihaida, angayung mathāda maphonkhui kaji, chiwuivang eina ithum ngazanlāk eina leilei. Chiwui ngachāli Baptist hi, ila Baptist haoda Baptist ya mi ngakshida singhao. Baptist hi ngazanmeithui da hāngngai. Iramshongwui Baptist, hivāwui matheithura. Kha iramshongwui Baptist ngazanlāk. Chieina Baptist naobingna rarra hāngda khalei akha zangi. Ashinava, khangaphat mariya. Bible la chāda, chākha quote sālaga rāhāng, ngahānkākhavai maleithu jenda. Khanini Vareshi ko. Akhana Bible chungkha thei, akhana matheithu ji. Chikathā chi mashokkhavai. Acts chapter 12 wui verses 5 to 20 eina tangda pākha leishilāk kahai khararchan. Matakhak kahai Varivarana awui sākhangathabingli shichinlaga shokkahai khararchan akha samphangda lei. Khararchan china khikhala jiakha, Peterli Herodna sāthatkhavai khangarān kasāwui khararchan. Ara James hi Vareshi shokhaoda, James hi Jishu Khristawui achina akha sāhaoda, matailāk eina ali khayākalāk eina shitkasang, first century church shitkasangabingna ali mathālāk eina ngapham kachuilila milaga awui tui hi ritlāk eina shichinsai ji. Chi theilaga Herod Agrippa the second ji. Ana chi theilaga James hili sāthatkahaina. Akhung katatlaga ali sāthatkahaina. Chieina chi sāthatkahaina Jihudinaobingna ringphānaowa ji. Vareshi shokthar atamli. Chithāhaoda, oh, thākha i hi Jihudiwui province li khamunga governor akha sāhaoda, akhava akha sāda Jihudinaobingli ringphāngasakkhavai i sāphalungrali. Chithākha ara Peter hila akhamor kasā akha makapamli zang. Chieina alila tukkhuilaga sāthathaora da tukkhuilaga haikahaina. Chili khangachaina Rome wuiva sentry hi thangkhali matishida shinki kajina. Pung 6li avava shi shinki kajina, mi tharuk, tharuk, tharuk eina. Tukkhuilaga ali jail li haira. Jail li hailaga marikhonghui khani eina khalaphai da ithumna account li samphangra. Khani eina khalaphailaga Peter hi jail lila leishiri piphup haowa ji. Piphup eina leikasā atam tharan, kazingrao, Varivarawui kazingrao china rālaga awui side naoli rālaga, "Hey, Peter, ngakarthuilu. Phat ngakarthui chieina thaklu. Nawui kashan chon samkhuihaolu. Nawui pheihop chi samkhuihaolu. Khara chi masākhuihaolu," da hāng chieina tot tot samkhuilaga shokkahaina. Gate khani makānhaira. Kakathumali mari eina kasā iron gate da samphanga. Tangkhul tuili iron hi khi hokhala i matheithura. Iron gate chi shok makān chieina amang gate akhalatta amang prrr da shokhaowa ji. Awui ningli, ai, i thāda mamachā kahai, mang kathā da leira, da machuksai. Kha chi makānshok kahai eina va ana khi samphang khala jiakha, oh, hi kachangkhat Varivarāwui kazingraona ili kashoklumo da chi makānshok chieina kazingrao chi phit sāda shimānhao. Chieina Mark wui avava Mary wuili phat sāda unglaga hithāda matakhak eina shokhaowa. Chieina chithang mayon kasā shipaibingli Herod china yanglaga inquiry sālaga athumpali, Peterli masāthatla athumpali sāthathaowa kaji khararchan akha samphangda lei ko. Cho, ara ithumwui tuipong hili hanrā kaji eina ithumna khi samphangra khala jiakha, number one, rikapta, test your faith when you are in need. Nawui mirinli nana darkar sālāk kahai atam, darkar kasā chi, sinā lupā lanna sāsāpai, miwui encouragement la sāsāpai, counseling kasā darkar sāsālapai, ngayur khavai mila sāsālapai, shanvai chonvaila sāsāpai, kashak kazāwuila sāsālapai, otpam kaphāwuila sāsālapai. Chang, pung apālāk eina leida khalei atam, darkar sālāk eina khalei atamli, nawui faith, nawui shitkasang hi chāngyanglu. Kaja chi khiwuivang khala jiakha, chikathā atamli mi hi kongli zārlāka. Chang, chikathā atamli kongli zārlākta. Darkar sālāk eina lei kaji eina treatment sākhavai maleimada, example sāda, mi akhana shok, ai, ina hi mihaora, chi sāmihaolu da Bible na makhamayā, Vareshinao akhana masākhangayi ot chi sālu, ina pheisā mihaora, nawui darkar kasā chi mihaora, nawui chi ina runmira, nawui chi ina shinmira da kahāng eina, chili kongli kahai, chili akhaneo zi kahai chi shokzārlāka. Chiwuivang eina ara, na hi Vareshina jiakha, nawui shitkasang hi leichaowa jiakha, nawui darkar kasā atamli na khalatta chāngyanglu. Shitkasang hiva, na hi kazingram kālākra ka makālākra khala kaji chi ina 100% guarantee mamirarmara. Kha na eina Varivarā mangna 100% hi guarantee mishapa. Varena ni khaniwui alungli. Chiwuivang eina na khalatta chāngyangngai phālu da kahāng ko. Chi maningsi kaja Paulna hāngngailala, ina theilāka, 100% ina guarantee sāshapa, na hi mashitsangmana da ana hānghaora. Kha chi mashāpa eina Varemangna katheiya matter sāhaoda, preacher akha sāda hi principle hibing hi shitsangakha, Jishu Khristali hithāda shitsangakha, kazingram kāra da hāngmi kashapa kachungkha lei. Academically, biblically, theologically, ithumna perspective apong kachungkha eina hāngmishapa. Kha kachangkhat wuklungli setta zangda khaleipa chi, ithum hi laser light shichinlaga zanglākli ka mazangli khala kaji chi matheira thuda mashāpa eina Vare khanimangna katheina. Chiwuivang eina ithum khalatta yangki kajina. Chithāhaoda nana darkar sālāk eina leida khalei atamli yanglu, nawui chāng chi. Peterwui khararchan ithumna teomeikha nganairāra. Peter hi yangakha, ana darkar sāmeithui kaja atam chi khikhala jiakha, chi atam changli, ya, i hi mathikhangai chang. Matakhak eina ili kanmihaosi chi phālākra chang. Iva preaching sāki chi kachungkha leifa. Iva, iwui shimkhurla yangfara. Hi kachungkha leifa da phaningda khalei atamna. Kha chili athumli challenging sālāk kahai akhana khikhala jiakha, deny Christ and you shall be set free kajipa chi, Vareli, Jishu Khristali khalanhaolu, chithākha nali free eina chihomihaora, masingkharak leimara, nali masāthatluimara, nali mashaoluimara, nali marot marat ngasakluimara kaji offer hi rāshonda, atam tharan chili. Aruila kachungkha India lila chi shokkapa. Chiwuivang eina, chikathā atam hili nawui shitkasang chi yangki kajina. Ara, Peterwui shitkasang kathākhala jiakha, thinanai leila, ithum sāsi jiakha kathirlaga, tuila mamatuirala, akhama thihaora jida, ninglila farewell wui tuimang machukla pamsāhaoki kaji tuina da. Kha ava khikhala jiakha, ning haklāk eina, Bible na kahāng, iwui tui maning ko, Bible na kahāng, piphup eina leihaowa chi. Ningkharakla maleimana, chingri hai. Adang hānghai thāda, there's a joy in his heart, in Peter's heart. Awui wuklungli kachangkhat manglāwui khamathān chi leihaoda, hili kathi kasārwui khararchan kachungkha threaten kasā, mirinli chotchāngki kaji, akhama nawui akhungli khai eina parlak haoki kajiwui khararchan mina kachungkha rāhānglala, matheimimana. Thingaikha thi, ringngaikha ring, iva ringphāi jihaoda, mipupana leihaowa ji. Number two, kakhaneli ithumna khi yangrakhala jiakha, test your faith when you are successful. Na success sālaga na ot kasā katonga, exam thālala pass sā, kashak kazā chila kavāt makhalei, ot phālala samphang, chang? Chieina, yaron ngalāwui perspective eina hāngsa jiakha, ngalā huilala samphang, yaron phālala samphang, arāpa chi chang? Chieina chithāda mirinli kaphaning, chukkhamaja, seihā kasā katonga ngahānkāmida leilakha, nawui shitkasang chi chang chi yanglu. Khiwuivang khala jiakha, mikumo hi ringphāhaiakha, kahen zarlāk, kahen hi leizarlāk. Ringphā chieina, as, tane, ajiva kateo singhaosane. Ha, jam te. Thāda ringkaphā atamli decision hi khuiphāphā kaji hi shokzarlāka. Chieina ringphālaga mina kachungkha masotmilaga hithā, os, na hi mar kachin da, mina masākharuk tongna sāshapda leite. As, nawui amingva paper lila pui, newspaper lila pui, Chief Minister eina tangda nali reward, award milaga nali, oh, na kathā Tangkhulli mazangluimana ya, da hāng chieina. Amathik chik teokha, hakmeida shokhai chang. Kapshok hailaga azingli khipā leilikhala chi matheimada kaikhali akhungli naikahai. Chieina, hāngda khaleipava, nana success sālaga mirinli ringkaphā atamli nawui shitkasang hi mangacheinikhala kaji chi yanglu. Kaja, na successful man sāsālala, always you are required to be humble in life. Chi pachinda, Varivara ithumwui shitkasangbingwui principle pava. Nali Varivarana chuikhangai chuida khangkāmiakha, na nemkhangai nemakha, Varivarana nali chungmeikhangai chungmeida somira. Chi biblical principle na. Chithākha, chili nawui shitkasang hi hilākmo kaji theiki. Chi maningla nana success sākhangai sā chieina, lan leikhangai lei chieina, mayar khamathā chi, mathākhangai mathā chieina, chi misuse sālaga, Bible na, maphophālu chi phophā thuihao. Hāng? Kachāmbingli leishilu chieina kachāmbingli rekrek thuihao. Chikathā kachungkha leilāk. Chivang eina, hi, nana successful sālaga na leida khalei atamli, nawui shitkasang chang chi yangki kaji ko. Ithumwui thot hili implication wui perspective eina ka exegete kasāna hi. Kakathumali, test your faith when there is no revival in your church. Nawui church li, nana shitkasang akha ngarumlaga khorum ngarumda khalei apam, shitkasang ngarumda khalei mibing china revival makhuikharā atam, spiritually thilāk haira kaji atamli, nawui shitkasang chang chi yanglu. Chi khiwuivang khala jiakha, mi kachungkhana, ai, ana church kā chieina ila kā kajina. Ana khorum chieina ila khokharumna. Ana usher li zang chieina ila usher li kazangna. Ngasotnaowui pressure eina. Ha? Church na mamithu chieina masāpaithulu thākahaina da. Church na seihā masā chieina ila ara seihā kasāla suitaira vi. Church na fasting masā chieina, ai, ila fasting kasā mangvāthura. Church li phenphenlaga kupsanghai kachungkhala leiko. Church na sāya chieina masālu. Kha, na khalattana, oh, i Vareshi akha sāda iwui shitkasang hi, hili pheisin sālu okathuina kaji theikazakzaklaga church ashangvana sālala sālu, masālala sālu, sākhangayi chi. Kha masākhangayi chi kateina sālala na masālu. Hina. Chivang eina mili pāntam sālaga Vareshi hi masāpaimana. Chieina, iwui church theira, ila upai maleithura, ila theira, iwui spiritual mirin, manglārin iwuila shimānhaira da nala heo sāda katā maningla, kha chi atam tharan chili, nawui shitkasang hi mararshap eina leida leiakha, oh, church thichaohaira. Church wui lansinrin, manglārin, phasārin, wortamrin thilāk haira. Hili nganingki kajipa chi khipākhala i lāka. Mi katei khipākha manganinglala i nganingka. Mina mamilala i mika. Mi mavālala i vāka. Da, chili nganingkakhui hi, china pass sāhaira. Chili na pass sākahaina tangko. Chivang eina church li, mi kateili kangaheolaga Vareshi masāki kajina. Chithāda sāhaokida church li revival makhalei atam tharan, nawui shitkasang hi, yo, thākha iwui ngapham hi kali leilākkhala kaji hi check sālu, test sāyanglaga yangkhuilāklu da kahāng. Number 4, khamateli, iwui mirinli khipāna control sālikhala kaji hi ithum kathei darkar sai. Who controls your life? Spiritually lapai, physically lapai, ithum hi khayang darkar sai. Chivang eina ithumli Bible na kahāng, "Quench not the Holy Spirit." Dang. Manglāwui mei chi mashimit ngasakhailu. Manglā Katharali malung mavāt ngasakalu. Chamna mamaliphailu. Kha nali Manglā Katharana control sāngasaklu. Toilāk eina kahāng passage lāk. Chithāhaokida, ara ithumli Manglā Katharana control sāda leiakha, ithumna tui matuida khaleila, athangla teokha teomeikha hānghaira, ithumwui seihā kasā atamlila hāngsanghaira. Nana male matuida khalei pa chi, mi sākakhavai, mi semkakhavai, mili ngachonkhavai, mili kaphā sāngasakkhavai, matuili ka. Chi maningakha, yuikashiwui, mikpai kashiwui, mili katatāki kajiwui, mili sāzang ngasakhaoki kajiwui, akachang pa chi matheilala, shāhamhailaga nana ngarumsankhuilaga, sor kazatwui jatli matuili ka. Kaji hi, ithum khayang darkar sālāk. Ithumwui habit, khamang kazāwui habit na ithumli yuili ka. Chi maningakha, Varivarāwui tui hi nganā mamānlaga, hi shongpa, khamashung khangarongpa, ithumwui shanvai chonvai hi, okathuiwui phasāwui, khamathang khamarangwui shong eina, iwui hi chungmeida sā hi expose sāakha, mina ithum ili bit kameira, ili interest leimeira, kajiwui pa chieina lili ka, i hi sāpaiakha mathāmeida cover sākhuilaga, kashunglāk eina zatra. Iwui beauty hiya inner beauty ngasāngasakra. Alung eina kashoka, aman kasaka beauty khamathā ngasāngasakra da zatlikhala kaji hi ithum khayang darkar sālāk. Peter hi chāng khayang hi katonga hili pass sākahaina. Kasui kharā kachungkha rai shoka ali. Kha chi katonga chili a hi pass sāhaoda, kathina ali mangāchangli khayi khamhailaga, khayi kathiwui khayi china furhailaga leisālala, awui ningliva, awui mirinliva, ava chingri hai. Ning kharakla maleimana. Piphup haishap. Khangachāna mikumo hi ning rākahaiakha mapivāra leimana. Kha ava piphup eina lei. Chithākhamei eina ithumwui shitkasang hila, okathuiwui kachot kachāng, okathuiwui rot khamarat hina kachungkha ithumli shaikhayanglaga khaiung khaivā hilala nganingtitsai. Israelnaobingli kakka sakta Varivarāna hithālu, hithālu, hithālu da nemlāk eina leikasā, rao pamwui eina kashokmilaga, athumna ning eina tangda mamachukvā kharara, matakhak kahai ot kachungkha sāchitheilaga, khanshok hailala, chieina tangda ngalāngda okathuiwui kashok kazang, miyur mijat kateiwui khokharumwui style, kharing kharakawui style vāthei chieina, kashai kashakwui jat chi vāthei chieina, chili vātāhai, vātāhai jihaida, Israelnaobing thāda fail masāhaila. Ara, ithum hi Peter wui thāda shitkasang hi mangacheilākla, kathi khayi hina ithumli furhaila, ning nganongkhung eina Vareli hamsanglaga zatchingsai. Church lungli lapai, leingaphuli lapai, nawui shimli lapai, kazat kakar kachivali, ngasotnaoli ngayur lapai, o church wui kathānabingli ngayur zatla lapai, iwui ithumwui shitkasangwui mirin, shitkasangwui personality hi mangacheilākla stable sālāk eina zatvāakha, chili ithum test sālaga khayuiya mi, Peter thāda matakhak kahaiya ithumli Varena shichinlaga shokkhangasaka mirin chi ringpaira. Chieina ithum shitkasang hi chāng atam atamli khayang darkar sāi. Chi Varena ithumli mayangmimara. Old Testament atamli Varena chāng yangsai. Kashinakha matakhak kahai ot akha sāchitheihailakha, ai, mashitsanghaikhala chāng da chāng yang, chāng yangda spoon feeding type eina sāsai. Kha ithum New Testament li, ithum New Testament ithumwui thot hiliva, na khalatta chāng yangkhuilu, chiwui thili bichar sānaora kho, kachi hi hāngpingngaida lei. Chivang eina ithum hi ningli shaptit hailaga mashungrik eina okthuivāsa, test hi khalattana yangkhuilaga pass sālaga bichar kasā thang chi ithum maikhayā samphangkhavai sāsa. Ithum katongali Varena sokhami tāshungmiranu. Amen.